falling mai o lesa anginga fo I mātou Samoa nei ia o lea wa sau noa le sa avea ma teitai fo I o le mātou tunu ia po tātou tunu nei le whiunga Tuilaepa ma pe o le falling o tua ia le whainga malo New Zealand ia le tamatai pa le mia ia Jacinta Ardern ia whapea o ia leo lo I tua nei le tūlanga le banga wha whai le fast leo lo o ia nei le taimen le ma o le fo sa nginga I le Tau nga fo le sunga ya Tuilaepa ia le sofa fo le whiunga le minista ia le whapea ia po feo iai ia ele se musu ane ia Jacinta Ardern ala sau fina ngaro I le vai Kalo fai ia le ai ole le o renga whaari mai ni so tangata wo ia tia ule le saunoanga o ma Tuilaepa o se e warm mai ia langa o mako o mai ia kua ia tulanga vo I fa porkiki o ke karikongu lava uia ia mai tau atu o lo o fire nga ruenga ko inga fa kai o le kua mai moni o anga ia mawinga ia fare kua ngai Paulo meu ke ia foi le ro vai kua fai mai maki o akar ko inga ia sa ia ai sila kia po o le vala New Zealand Samoa e whaavai le whenga whare wō. E le eise sia tunu e iei le whenga se vanga nā lava Samoa. Ia e le ngaka I lea. O kua inga ia sa saunoa fo ia Tuilaepa, le sunga ia Tuilaepa. I whapea ua po le ase mea New Zealand ua whai atu le whainga pālota. E le whaavai e se ia saunoanga. O le taimi sa fai le whainga pālota fo ia New Zealand. Io o le sa whaalau I lo atu ia saunoanga fo ia mato minsta vai fafo. Ai o le vala au sa vala au lava I lau porkiki mai lātou uma sa tāmomoe. Ina ia lātou whaatawaina tu la fono. Ia lātou amana ia ma whaatawaina le tiute tau ave whaavai a tu la fono ma whaamsinonga. Ma ia lātou tausi I tūlanga fo I maanga ma winga mwhaavai me tau kemkalasi. O le naunau ngale sa avatu ai fo I se tua lalo lātou ia. Ia o le mātou vavai atu fo I a o alo Samoa lātou whainga pālota ma tūlanga sai. O le mātou lava naunau ia iese mālo e tūla I mai ua whiriwhiri le atu nuu ma ua alo ia. Ia o le whai unga lale na whai le solusu tolu o Iulai. E le whaamasino pito sili na maurunga Samoa. Ia o le whaamasino ngā mali unga nā o le ua whaamautu e loto whainga malo. Ma le rana a apatu ai loa le mātou fo I pale mia. Ina ia a congratulate ma watu whaamanianga ia nā o a malo lava le sa whai atu. E pe o le me masani. O le tupe le sa a watu I le pulwhātesi ma le 5 miliona. O loo whaasosoa lava le tupe New Zealand e le ngata I atu motu uma le Pasifika la lotonga ni weto e lau ma fiti ia whapena fo I tonga ia ma Samoa ona o lea mauteiloa le wha le tonu le I atu motu le Pasifika I le toma whai e tali atu I le COVID ma u wha le tonu e fo I lato tamau a inga. E le whapela e fo talu mai le lua afe ma le 15 e se lau fitu suluono miliona le tupe New Zealand, tala New Zealand. O le sa momoli atu mwhaasa fua e sosoani I Samoa. Ma le nā se lau fitu suluono miliona. E valu sutasi miliona ua vatu sao lava le malo le sosoani le tau bilateral. Ia ai ele fofo ila le mato sosoani New Zealand. Ne te ufa pea mai po le anu o vako le o le mato lava ngaluenga lea. Ile talu mai fo ile lua fe sulima. E valu se lau fitu sulu tasi miliona. Sa fua New Zealand. E sosoani la tonga, niue, to e lau, tonga, Samoa, fiki, o Wallace and Fortuna. Ia ma French Polynesia. Ia ai aua ko ke amanga ia ko inga la to ia o lo o fai alo na ia tute fa tai o le tuangai ia pe o hanga ia mawinga a ole me lava ia e fa masingo lava la u fai palo alo fa tai ia o te lowa o lewa o umalta time o no winga la istal pu lava ele fa vai atala ia le sunga Tuilaepa lo fionga Aupito
ia foi o fai ngai o winga foi ari kuanga tau kai ai foi I kofi le foi o iti kai me a fusua ka wa kwai o kau e ai o kulanga ia a mako kalinga ia io ele fa vai essa nuanga langa mau kere paloka mangko foi tanga o ku ngisio mako mau ke paloka ko fai nga paloka o ko nga fai al fai ya le lai fa tele lo Afioga le lista lo Afioga Aupito ya ono ni so tutonio la ngai toi lo Afioga fa tele e mo fa no ino lo temi mo ni tele fa mo ya so fa so foi ai so foi lo fa so sanga dato